Juju ni mubango jwa Thamba Uthere. Ameru, ni nkumenya antu babaingi ni bakwaria nteto cia Mani Kinyua. Mbijite kureta thiri ndene ya Meru ntumi ni Murungu. Na ti lazima witikie Murungu untumite, o uria ukauga nwe untumite, uuni ntikwenda kumenya. O uria ukanjukia ntikwenda kumenya uria ukanjukia, indi Meru yone thiri ndene ya riitwa ria Jesu, na ikoona thiri. Atongeria betu bukiendaga na butikwenda, gitumi ni bautu twabuthurire, na tutabuthuraga bwita ndwene, twabuthuraga butwitira ngugi, bwina ngwataniro, bwina urumwe, na nikenda mugongo jwetu jumba gwita na mbere. Indi tugatura irumine, tukathagwa kinya ni aana betu na bajuju betu, boorie kumbe siasa, nikenda muntu akara siasene no mwanka arume ng'ania. Untu buu ntikubwenda, na kinya Murungu atikubwenda, na kinya atongeria ba Meru, iteni bukare nthiguru, bwite bwingwa buciite kamucemanio, bwone irumi bititethia Meru, na ndwaa ititethia Meru, na guti no twitite tukirujaga o rukiri na ugoro, utuku na muthenya, guti no Meru igeta, na uti mutongeria. Ri Meru, wi ndwene antu a gwitira antu ngugi, njota ewe ikathara Kenya na Kenya, Murungu etite kuthima njota ici cionthe. Ikeja kwithira butiumba kurungama bwitira community ngugi, buri na thiri na ngwataniro. Na ndi na mma bugacwaa ngwataniro, itiuraga uti ngwataniro bucwaga, kintu kiria bucwaga ni kunyiria biu bienu. Ibu Ameru, akuru na ekuru, nthaka na ari, na kinya twana, thikireni kioneki giakwa kiria Murungu anenkerete iguru ria Meru. Baba nibo atongeria banene mono baria bathuri itine binene ndene ya Meru County. Twina Faith Kawira Mwangaza, athurirwe ni county yonthe, na twina Reverend Mutuma Ntwethinkia, athurirwe ni county yonthe. Twina Elizabeth Karambu Kailemia, athurirwe ni county yonthe. Twina Kathuri Murungi, athurirwe ni county yonthe. Twina Mithika Linturi, athuri ni Kenya yonthe, nontu oroti ni president. Iromba riakwa ni atiri, gavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza, ugwe niwe president wa Meru County, na deputy president wa Meru County ni Isaac Mutuma Ntwethinkia. Ambeni bucwethirie enu bubairi, na iti uria bukiendaga kumicwa. Na weja kwenda ngavana wetu thiri yoneka eku na Mutuma Ntwethinkia, ukenda kuringirwa mpi ni antu baria bakuria kiri we, bakiendaga kunyiria biu biao, bagucwira antu babaingi, nontu batikwenda withirwe na acore babaingi, bariona acore babeja kiri we, teka bo bakaga kiria baronaga, ugetikiria untu buu kinya anini. Wija gukinyangithia deputy governor juniors bawe. Na kinya we Isaac Mutuma Ntwethinkia, ukathikira antu, wanasiasa baria bari oome, kana kinya baria bai ndene bai thirikarine, bagutaara, bakwonia uria ngavana athuki. Ari, thoma mantu ja Daudi na Saulu. Saulu naageraga Daudi itumo, na Daudi akethira bandu ainyiitie nontu naiyi Saulu ni mwiturirwe maguta wa Murungu. Nawe kinya ogerwa itumo, kana ogerwa migui, nubwiri kwinyiria ngavana oku, na ukethira ukiuga, "Governor is my boss." Na niu kinya ba Linturi, na niu kinya Gachagua akaraga akiugaga, "Ruto ni boss okwa, na nakumenya ngugi iria nkurita." Uu niu nkwenda burita ngugi bugikiraga Murungu, na muntu akiejaga uria ungi gitio. Ii, ala, kuri na antu bakwaria nteto inyingi mono iguru ria Mani Kinyua. Mani Kinyua nti usupport Kawira, ncoka mucwira antu babaingi. Mbijite kiri Kawira kureta thiri, gitumi ni ni ndirari muntu wa Kawira uria munene, nontu ituthitanganite kinya nawe, na ini ntoona wega bwa Kawira miaka iria yonthe athurirwe women rep na kinya ari ngavana. Na nkoro yakwa Murungu amiariria. Murungu ambira atiri, "Kawira Mwangaza ni mwiturirwa maguta wakwa, mwejage gitio. Ntwithinkia ni mwiturirwa maguta wakwa, mwejage gitio," na kinya atongeria bau bangi. Ikio ntu ndathiririe ndwaa, ndauga ntitura ndwene, maandiko yarigwa kitharimo ni muntu uria ucwaga thiri na antu bonthe, na ikio ntu ngucwa thiri, na thiri ikoneka ndene ya Meru County. Murungu acoka ambira mbire atongeria baba atiri, "We ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, tiga kurwa na Mithika Linturi, Linturi ni CS, nawe wi president wa Meru County. Na kinya we Mithika Linturi, tiga kumuntamunta Kawira Mwangaza, ni president wa Meru County, mwe gitio kiria kiri kiawe. Bwejane gitio, bwendane, irio Meru ikoona thiri na irio igeeta na mbere. Kinya bugeeta ucwa Njuri Ncheke buti na wendo, kinya bugeeta kanisene kuromba, kana bugacwa Gachagua na president buti na ngwataniro bwingwa na kwejana gitio, gitio gitioneka na thiri itioneka Meru. Ni atongeria bariku babwiri kuthithia oversight ya gavana? Linturi atimea kuthithia oversight ya gavana, nontu kinya wari ngugine abwiri kuthirwa oversight. Na kinya MP atimea kuthithia oversight ya gavana. Uria ubwiri kuthithia oversight ni Senator Kathuri Murungi na kinya MCAs. Ibo bena mamlaka ya kuthithia oversight, kuuma au angi no anga mutario mathabu ya thirikari. Nandi atongeria betu, nontu imbiji buthomi nya nkuruki ekwa, ndienda kuuga nontu teka gwikio butikumea uria sheria ikuuga. MP ya Mpuru Aburi kana MP ungi uti we ubwiri kuruma Kawira akiugaga ni oversight ya kuthithia, uti muritwa ubwiri kumwakira uria ungi kigerio, na uti mutongeria wina inya twitikiria twamuthurire aseti kigerio na imakira. Kethirwa ni mutongeria ya MP ya Mpuru Aburi kana MP baria bangi bwina CDF, kinya babwi bubwiri kwithirwa buki oversight awa, tukona ethira ibutwitira ngugi bwega na mbeca iria bukunenkerwa ni thirikari. Kwou, tutitikiria twi wananchi aringi kura kisheria, tubwitikiria ngugi yenu, turega kumea CDF yenu uria butumira kwa mbeca iria butegera ni cia ngavana na deputy governor Isaac Mutuma Ntwithinkia. Women rep wa Meru, Elizabeth Karambu Kailemia, atiumba kuthiria Kawira oversight nontu kinya wari na ngugi ewe, na ibwega sana ki mwekuru uju nontu we ntaigua na tabia iu cia kuuga kaumuthiria oversight kana cio muruma kana cio mucikura. Kiria ndaromba ni thiri kiri antu bonthe, Kawira aewe kanya arite ngugi ewe, Mithika Linturi aewe kanya arite ngugi ewe, MP baewe kanya barite ngugi yao, MCAs betu na Kathuri Murungi ngugi ya oversight nibui bubwiri kumithithia, na bukamithithia na ruritho na rukunu, kana kwenda gutunyana giti, kana kwiririria giti, kana tamaa, ii, kana rumena. Bumithithie gisheria, bukimenyaga bwimithithia nontu bwa benefit cia antu ba Meru County, na bwathingata migambo iria Murungu aejene bwirwa, Meru igakara bubwega, na Meru ikarungama bubwega, na Meru ikagita ngwataniro. Na nkithiria kinya akuru ba Njuri, ndina ntumiri yao kuuma ki Murungu. Kuuma o tene, Njuri isupportaga the government of the day. Kinya Kawira na Mutuma ni government of the day. Bubwiri kwamba kugwatithania Kawira na Mutuma, na bugetikiria Kawira ni ngavana, na deputy Mutuma Ntwithinkia ni deputy governor, na bwire Kawira sorry, nontu ibwetire kwa anoint Mutuma, na ti Mutuma ubangite, na Mutuma atibangaga nteto cia ruko ya iu. Yabangi ni antu bangi, Mutuma inya agita atetite kirotone gikari uu. Kwou, untu buria bwathithirie aria Nchiru, bucoke o kairi, bwire ngavana wa Meru sorry, nontu ibwanointire Mutuma Ntwithinkia na ngavana akaririte giti, na Mutuma ndi na mma ataiji, nontu Mutuma ni mbiji ni muntu mwitikua, ni muntu mwinyia, na nteto inkwaria no ikujirwa ni Murungu na araika, na kinya atongeria baria baiji ni mma Mutuma ataiji ni mbio etiri gwita kwa Njuri, nontu ndene maandiko ya Murungu yatitikiria bwa anoint mutongeria na ungi akaririte giti. Ukeja kwa anoint kinya mutongeria wa opposition, na president ari anointed na akanyua muma, kuija kugarura thirikari, nthiguru getonyaga kiri muchafuko jwa ikuo na kuuragana. Kwou ndiuga Njuri Ncheke au ni bwabitirie, iteeni kinya bwi bwiciite mucemanio na nkoro cienu, akuru betu itubwendete, bucoke aria kwa Njuri, bweta burekebishe mantu aria bwaterere kinya. Mubango ni jwa thamba uthere.